And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ng Mayor Lilion, sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, X-ray and everything, pati dental. And of course, tiagas. Nasaya at medser ta, natulungan na kami nga marigrigat. Adumot na paranod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine, iti pa nakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami lang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro, amuda nga mas kailangan mi dito ngamin, iso nga impayegda dito yan. Considering the ni biyahe ngamin, iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday, and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito Love for All. At makita tayo mati kaadot tao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa kiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulungan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocos nang rona ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramidan ditoy Love for All. So adu manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti kitoy nga serbisyo iti gobyerno. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti lima ang ito. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay bayan. Amuan ti lugar apagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan apakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rodor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed
iti igid ti baybay kalpasan ti ginggined. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Tiradpas, Tanawag. Okay, naimbag nga malantay man nagagayam. Iti mananday ito intay panag didin na. Iti tanga po, babaan dati nga programa tayo. Tiradpas Tanawag, entry, analadaw tayo basitata. Dati nakapanan tayo nga nakipag-celebrara na po. DJ Barangay, Bagani, Darapidap, Candon City, Lucosoro. Tano sa dino, DJ Apo, ngayon daluan, di DILJ officer, di Sir Manuel Mani, po Dumagsi, di Panakay Ranana po, Anadanon, dagitira tarip nong, ragragsak apo, dagiti kakapsat tayo, nga manorata, kadagiti barbarangay, iti syudad Acandon, taditada po nga empiksa, tinapagmaymaysa nga pusok, riknaken kapanunutan. Yan, dati programa tayo po, kaya mangipaay, dinapintas na impuswang serbisyo publiko, pakaipayan, pinupanakanilisara, dagiti suwisyon, ken da dumapay nga opinyon, ti may sa nga banag, mang padayaw, kadagiti na imbag ti aramid na, ken mang kondinarmot apo kadagitay in 3 kilo, ti desisyon, ken panirigan na. Yan, ken of course, dagiti damdamag, manipo diti Interaminting Region 1, probinsya nga Pangasinan, La Union, Ilocos Norte, kana Ilocos Sur. Daita po, dagiti mangiganyo di na duma-duma po nga pasabak. Manipod nga in release apo, manipod kiti Police Provincial Office, yung kastabatin di Police Regional Office 1, iti San Fernando City, La Union. Ngem, numampay entre at dati pa nakalado na nga 10 nga minutos sanlata nga may cut na po dati entrance wano dati opening remarks na may sang napintas Ilocano apo nga sonata. Dagiti lagi pintay apo, dagiti napintas tinapalabas sa angkit di nga dagiti madi. Adakas tinapalabas, tinapintas tinapalabas tatno at adda nga parigtaan tayo. Di nagsinaan lagi, di naglabas. Kalman alubong pa, napnuan raksa. Kung nagmudi, agpatingga.
Ikikitam lunagin na tuirigna Amang et nagpaydong maasega Patyanak adi ka pulos linipan Di ka ninaksid dito'y puso ken rigna Apay nga ta adi ka malipatan Apay nga ta adi ka maadaywan Uray siya kay inka paspasaktan Uray ata sa bali nga ipang pangrunam Apay nga ta adi ka malipatan Apay nga ta adi ka maadaywan Uray siya kay inka paspasaktan Uray ata sa bali nga ipang pangrunam Apay nga ta adi ka malipatan Apay nga ta adi ka maadaywan Uray siya kay inka paspasaktan Uray ata sa bali nga ipang pangrunam Apay nga ta adi ka malipatan Apay nga ta adi ka Yang nada ti may sakbay apo nga kaitan teman datoy di pa lang balakit di datoy apo nga nairukma ditoy turn over ditoy DZTP datoy may sabang natin naga-cellphone Realme 67 datoy tagmaris apo ti green wano berde nga mapapati apo nga natinag tinaking kokwa ti oras salas 8 iti bigat idi pala ang apo nay napalabasan diti talungal daw December 12 manay po diti paras kano aging ganati Ilocosur Provincial wano ISPC mabaling nga isobli apo oy dito ya DCTP wano mabalin nyo apo nga ikumtak kini Recto Lila diti babaan iti cellphone number nga 09284 7074 ulitin tayo 0928-474-0742 wano kedi na iti yun napintas pala kedi apo no nairukmayon iti naking kokwa naipasobliyon taan niya at ekspektaren tayo no nakaaramig kayo kadag iti napipintas nga banag nga pakay bilangan dati napidot yo saan nyo ako kwa kat isobliyo lajiran tayo nga talaga nga isobli kadag iti naking kokwa dakkel apo nga banag deta nga pakaragsakan ni Lord kada kayo kat saan yun to ampo nga marikrik na data nakapidot kamang isobli wano dagiti patao pa nga nakapidot ti sandang nga kokwa dagito iti insublida nga mandar iti panunot rik na kimposo ken na panangdayo ken ni Apo Dios napintas launay apo neta nga klase ti pagrubuatan para ka-develop dagiti nagkurkurangang kadagiti napalpalabas uno pa naka-make up dagiti neglect nga naaramid tayo iti kalabas tet babaan deta makuna apo nga blessings manipog kin Lord deta nga rikna nga ipariknam ipakitam iti tao babaan iti panakay sublim panang isublim tinapidot mo sa mo ako sa mo paginterasan dayawon na kayo dayawon na kayo deta nga aramid saang importante da kina quality na kina nga ato tigatan na no kasi manukas mandeta na pidot mo kahit ko sa kas no kwarta kata na napurar kay mambilang laje pa nakapurar yu data dajer drang-rang apo data kwarta kat nasisirap kayo nga saan mga napintas saan yun to makita
makadadaal ta pintas ti panagkita yo akit insubliyo o napintas no kami na nasisirap ako na dakit no nasubsobra ti sisirap na uy saan nga paggiso hanga napintas kanya nakadadaal iti mata iso ko po na nga ti last decision mo akit insublim late ko na kon ore pa nabayag dato yun basitan ket dahil nga klase iti gamit ket sa nga pagbiit iti panakausar na po aging gana bo dayta nga madadaal uno kada ito gundaway halakay di na pilpili dan data no napito mo agay soblem ya pagkakitaan apo ti maysa nga rikna ken espiritu iti maysa nga tao 50 minutos kalpasan talas 3 subyan na kayo kalpasan dagitoy palagi pa. Tayo ita nakailiak ti Ilia Santa Lucia adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak kadagiti adu a Pasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia a patron tayo. May kadwa isu daytoy ti kagasatan ngaldaw tayo a Kristiyano. Ti aldaw apan nakasubot kadagiti basbasol tayo babaen ni Apo tayo na Hesus Kristo gapu iti ayat na nasubot tayo daytoy nga rod ti kangangaydan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Hesus Kristo babaen kani Santa Maria nga ina tayo nasudi a panagayat kablawan kayo nga rod tunggal maysa kaduak ti pamilya manipod iti puso mi naragsak a Paskwa kinagasat atawen 2026 tay amin. Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump rope. I'm so kumain ng sapat, tapat balance, kahit pinggang Pinoy manami. There you have it, isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan ng pitong ito. 7 healthy habits, go na go. Move more, eat right, be clean, live sustainably, Get vaccinated. don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. May sa kapatgan na tradisyon kada tayo a Pilipino ti Paskwa. So daytoy ti kapatgan nga selebrasyon tayo. Intayo makipaskwa, makimisa de Gallo, ken agsasango iti Noche Buena. Oray pa'y kasano, iti panubok iti biyag. Isinagaba tayo, dagiti kalamidad, manangdalapos iti lugar tayo. Ken dagiti problema, iti sa malubungan. Ngem, ada tayo lagta, nakaisem, napnuan ayat. Agyam-yaman, kadagiti bendisyon, nga ada alinakam tayo, tiday to'y atawen. Awanen, ti kasamitan, kapanang rambak iti Paskwa. No di, kadwa iti pamilya, mangiparik na iti ayat. Ken agyaman iti Apo, iti basit ken dakkel, abanag en buray na kada tayo. To'y kapsat, ama, ken gayemyo, Eric Singson, kaduak iti kapisi ti puso ani Grace, ken si bubukel a pamilya, yabrasami, iti naragsak a Paskwa, ken nakaptiya kuma, abaro atawen kada tayo. Amen.
Tinan mo akabsatyo kin Kristo, bukal ben magay, pakiramanan, ti subukal a pamilya, kahit ato'y manen nga may kumagkablao kada kayo iti dahi iti Paskwa, kini iti sasagbay ti baro atawin 2026. Sabay kumata ragsak ken nananay asalunat ti umadda kada kayo, kasi iti ragragsakan ti Paskwa 2025. Then kastamot ti agtultulay asalunat iti tumungan maysa iti umay manen atawin 2026. Manen, to'y kumabkablao kada kayo, bukal ben magay, manibod ti Ilia Cervantes, Ilocos Sur. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Tirad Pass, Tanawag. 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 Nagsasubli po ti programa tayo ti Radpas Tanawag at dan ti 57 na palabas kalpasan apo iti alas 3 kadagiti palabas apo ti parang ti programa tayo lagi natin sinasabi yung mga neglect dati pa nagliway no maminsan umay manan apo nay 10 days more to go, Christmas na naman. Tayo na ba'y nakahanda na? Nakahanda na ba ang puso natin at kaisipan sa mga bagay-bagay ng ating gagawin? Kung ikaw ay may pagkukulang pa, may chance ka pang gagawa ulit. Kung ikaw ay irresponsable, nako, be ashamed naman. At dahil pa nagbain tayo kumamit. Anya dagiti pangipakitaam iti panang parigtam panang salbar mo uno panang paay mo ti security kadagiti constituents mo baybay amlat ta kadi urayin ta kadi nga dati reported nga banag nga no anya data sa tayon to ang aksyon oy nag-aksyon ka muna. Sana walang nangyari yun. Gawin mo na para hindi matisod yung lugar na medyo alanganan ng mga sasakyan at mga nag-walking distance. Baka matisod po sila. Dahil sa responsable ka, be sure ang talagang walang mangyayari. Nuad sa ang uno si kakat irresponsable orayin pa nga adati maitublak sa munto ikatan na nga makatisod kasi sa apo na gayta duma niya anya dagitay i-make up tayo nga aramiden by the year 2026 ado numaminsan ka kasla datay sobra ang iyong tulong. Ibig sabihin na it does mean or meaning to say ikaw ay medyo hindi mo na natutugunan yung mga pangangailangan ng iba including po yung safety ng mga kabaranggayan po natin mga kaibigan. Kinakailangan
magiging zero incident, no untoward incident na mangyayari po sa inyo. Nga awan ti mapasamak, kadagiti lugar yu apay ngamin, agsipot dadya nag-take advance ka iti napalabas, nga kastating kay aramiden, and then ada aware apo dagiti tattao nga kitaan nyo, tinitignan natin mabuti ang kanilang seguridad 24/7 na sinasabi natin yan. Ganun po yan, nalakalaang apong aramiden. Nga saan laang tayo apo nga nalisto, dagiti pagkaragsakang amaramid. O, agaramid ka, kanay, dagiti security na kan prevention manipod iti risk. Kurang kay mait. Sa ano, oray no naragsak ko na yun, no, damot na tinaitublak nga kalugaran nyo, anya tiladawan tayo, kumano ka siya, o, di ba? Kakasta po, oray no naisagana tayo amin, dagati anyamang klase, terasyon, iti foods of preparation natin, yun lang bang mga liquor ang importante? Karamihan na po Deles Bueno sa Kasyalang Kano, dirik na, ang naragsak no awan ti kasta, kunana. Iyadjas yu tabaghiyo, ladirik na. Nga instead nga radyalaan nga panag round of drinking season nga makongkona, dahil panagpapatang, dagati daduma pa nga means uno pamusposang aramidin tayo, gat marik na tayo dahil ragsak. Iti tumunggal maysa. Naragsakak, tagsipot, timay kayo. Da kayo nga napilik nga dagitay agbalin laang kasla na babagay iti dati okasyon nga inaramid kung kunayo lang ka din. Dahil idinto dahil sa anyo nga nayaban, dahil maysa nga pariasyo, padayo, kakalugaran nyo, ngam, naidadaduma ka na kayo, agsipod ta, kastalaang iti kasaparan na. Makunalaan nga nababapay ng no litra di, iti classifications, apo iti sasaadan, iti panagbiag, iti barangay. Don't be like that, apo. Instead, arabidan tayo nga, welcome amin, awan tinadadaduma. Ore no basit adati bastos lang ko na, sorry for the words tadalat tabag kakastapo nga iti may sa lugar. Anmungan nyo, awisin nyo, tano sa din no, dita apo nga mabid up kan mabalbaliwan na di ugali nga madiking kwa na. Agsipo ta, edi kwa na ma-realize na, ni apay nga tangang inawis na ka, idinto nga aduman iti pakasakwanak nga madika no iti aramid ko nga kontra iti pa barangay tayo kung kuna ng taon apay nga ta di jay mo na pong napintas ti arrangement dagiti pa magbagada king kuana ma-realize ng taon ay ipatpatag da gayam no saan dak ipatpatag na ito handang nga natay ko kuma in the in kilasi da kum in waksay da kumanitan ngem inraman dak pala nga iti dati programa gayam tama kita daket kaya latta nga maisurot nga napintas ti arabid na iti barangay tayo dagita po amok nga adu iti kakasta amo tayo amin apo we are not all perfect adalat tapo dati pagkurangan tayo ngem latay ko na ito kaslaagdan. Di umuna, di may kadwa, kaslaagdan na tangang ngamak nga to, bilang tadang, kakastabat apo, di kita bilang, iti pagkamalyan, wano arabidan, nga napintas, dagiti, kakadwa tayo, wano, of course, apo, dagiti barangay official. Ngayon, kadwa na po niya, dagiti barangay official, napintas amin ti arabida. Awan tinaliway, no daman, makunang nga nakapkapoy laang na jay, akseptaren tayo apo neta, tanong nalalaing nga na may sa natural at dala kitay naganan safety measures nagitay makongkunang technical uno technologies nga naarabit na bita advanced but at naarabit nagsipod ta dahil ito kat may sabag undergraduate may isang nakakapag-graduate kaya i-applikar na applications apo na kaya nasursuro na nang runan da may sagat nangala apo ti may nga political science
Kabailan na apo na kita. Makita namin, ngam, ti kaya na, sana lang apo nga sulsulon na kasaparan na. Kaya't namut apo nga ibinglay, iti kadagiti pada na nga elected officials, apay ngamin. Una na, narigat ang masuro dati da kasaparan. Amok na kita kay application na, ngam masapol nga mamambo na iti kakadwak, tapno, napigpigsabat la ang ti grupo ngamang paduras iti ekonomiya iti barangay. Dagita apo nya no siya ko baga kwa. O ti paglayga ka agriculture. Idinto na dito dumaga ti paglayangan dagat about iti daytoy naganan dati health and sanitation, beautification iti tourism. No ag pintas amin ag kakinnamayat amin ratoy panagkunak napaspas. Di kasjay. O kablawan tayban ni Barangay Council, Alan Rason, kinamat Alan Galanto, iti nagsumbangir na barangay. Dati may sakat secretary, barangay secretary, dinto di may sakat elected barangay kagawad. Adaan ba't dagito iti kabalan. Adaan da ba't iti kabalan mangi naganan dati mangi binglay. Mangi lati ba't tika sa parang lati padada. Nga barangay official, apay gamin. Tapno na pigpig sabot laang. Kas labo lang na jay duwang lugang nga ang tinulong nga mangguyod ti maysa. Laklakaendan nga isagpat. Ngem no dayay may sa narigrigat lang mo ta ore ka sa no kapigsana at danto dayay panaggalukay mo dayay tornilyo diri sukas met iji paset na kasjay dayay iti kayat na sawen isu nga aamula ang aramide nga solo data tano dayay gagam mo lang kat bukod mo nga lakamon iti pamadayaw badi po kadagiti tattao napimpintas no in unity, engrouping, kunamutan. So dajay, no adati mo, may panggap iti dajay health and sanitation. Ang damot tinamok ka padak akagawag kastoy. Ang damot tinamok nga may panggap iti dati parang kita ti salon at ti kalugar ka di arabi din man datoy. Komitim nga min data i-presentar mo nito dati into no regular session tayo. We have to deliberate it properly. Dagay iti mamanak kaslat at natanawaga ka po na iti barangay darapida pa datataylaan kahit na pagtatarip nung dagay iti aming senior citizen apay kas iti pagarok ko lang special dagatoy sa ngaili dagatoy manipuliti ko sabsabali nga taga uno sabsabal nga bisita amin dito tagamin na ornos kan na properly sitting dagitay attend dagitay participants sa tileta programa dinamag ko kana po kapita ko dagitay senior citizen kita dati na pinto sa pagbimitingan ta hanggasam data na nakita pagtuladak ni kasti kumamot to na lugar ni kunak kastan tumot kumati pagbaliwan na kastya po iti pagpindasan na data haangki di nga agpatinggang ko for compliance laang pera de los benos ko tayo kuna manan dahil ka nakita ko na kasla benchmarking kasla benchmarking dahil nga nakita kay kasjay kumamay ka na ka at damot ti kasjay lugar may ngam naganan dati haang nga may pada dahil na personal nga nakita ngam ti approach na po dahil kastoy friendly approach kaya dahil talagang naimposwan heartenly approach nga buong pasyam na desisyon nga mangipaay malaksid inignore da apay nalalaing kakiding da kamin adan sa akin di kasi niya apay sino ka mangibaga apay makita ang kadigas to dararabin mi apay nga mangibaga ka sa adan sa ti kakasya apo once nga da nanggagyo da jay ti kasta rabid akakwa laman i-presentar mo man data
nga banag no kasa no ti remedyo na lagi ta kakastoy nga no anya ti pakayapplikaran na ti kasta ikak ti gundaway nga mangi-explain hangkit di nga kasi ti pasabo mo kay wana interesado da tao nga magiba agsipod ta kayat nangarod iti may sa nga panagtignay natangtangken apo iti panakarabid na no iti kasta ka daji nga binbinno ko da kasta give chance to others tapos di kasta ka datay mailawlawag na may disseminate na mo dagiti kakasta nga bambanang kasla ko ba dagiti barangay tanon dagiti barangay drug abuse council dagiti kakasta git no adda di ID da seknan da beautification why not nga give them to emphasize well tapno adda mo ti additional technique yo iti data nga grupo yo ang di ganda kita sabsabali basta lang nga po na kasimple nya humble kuma iti may maysa titi agtor ay da jalata ti panagtitindulong akas unity kapintasan na apo da jay sa pelo kuma dadatagang nadakamat tayo manen ket nakaited iti additional mga knowledge yo anya man nga masektoran yo uno anya man nga committee iti pagluglugaran yo iti barangay yo 11 minutos kalpasan talas 4 subyan nandito kalpasan dagito yo palagi pa. Kakailyak dito'y galimuyod. Abersayan kayo iti daytoy nga Paskwa. Agyamanat iti patinayon na panagmaymaysa tayo, panagdadanggay ken panagiinayat tayo. Amang itunda iti panagrangay tayo amin. Ikarkararag kumet itagtultuloy nga bendisyon iti tunggal pagtaingan. Tapno marikna tayo iti kinaragsak iti tumunggal maysa. Naragsak a Paskwa kinagasat at tawen 2026 tayo amin. Ito'y anak kinkabsat yo, Mayor Jesse Balingsat. Guyod, galimuyod. Let's wander Tarlac and Bataan. In Capas, you'll find a 54-hectare memorial park, which used to be the site of a prison camp that incarcerated thousands. Today, it stands to honor the fallen. This marks the start of the 97-kilometer march that went on for 7 days. After the war, reparations were made, and this bell tower stands to symbolize the reconciliation between the two countries. At Mount Samat, you'll find the Shrine of Valor, the scene of the final stronghold, honoring the gallantry of Filipino and American soldiers. Walk the pages of history in historical Bataan and Tarlac, or go find another adventure. Umuna-unay, mangkablawa ka kada kayo amin ti Merry Christmas and a Happy New Year. Gagayem, kakabsat, ken kakapamilya iti Candon City. Kayat ko ited kanyayo apo iti nabara na Paskwa. Laglagupin tayo iti napudno na kay panan na giving sharing ken mangiparit na iti thank you iti pamilya tayo. Agyaman ak unay kada kayo toy puso ken ritna. Makimay-maysa kada kayo iti daytoy na selebrasyon iti birth of our Lord Jesus Christ, our Lord, Savior, and King. Agyaman ak unay, Dios agnina kada kayo amin. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan nga
full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candor City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. To all my kaprobinsaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman kada kayo amin kaprobinsyaan ken Dios ti agngina. Tirad Pas, Tanawag. Okay, karon ang subsability program at nga 70 minutes after the hour of 4 in the afternoon. Kumusta po? Manulang aldawan countdown. 25 minus 17. Nakapuyak sa ti mathematics na kayo niya. 25 minus 17 is equivalent to nakaubasin lang nun. Less than 10 days lang nun. Apo. Ket nay makunanton nga Christmas celebration. Dagita luglukar yo apo Tim Maraki pay. Kadagiti igid kalkalasada, kadagiti along provincial roads, city roads, ken wherever kadagiti barbarangay yo talaga nga narangrang ken dagitay shimmering lights nga gumilap-gilap. Di ba? Dagiti apo tabok nga abalang-abala kayo na gumagawa, pinapaganda natin ang mga surroundings, including mga streets, city roads, and so on and so forth. Dagiti pa duma nga aramidan tayo, tapno tikasta ket makungkuna nga totally prepared. Iti barbarangay tayo. Data na ba? Bati. Sinunto apo ti dati agraras hour to. Nga mga aramid. Iti anungan. No may panggap apo iti panagsagana. Tas lang iti data manlalon bat. Dagiti manlalon kat aramidin dabat dagiti wagas. Tatno napimpintas ti panagkapadakkel, panagdakkel apo dagiti mulmulada. Gapo iti husto nga panda inaramid no agricultural techniques wano method iti panang padakkel apo dagiti mulmula kasta apo iti aramidin na kastamad iti daytoy panang salwad tayo tapno awan ti agbaling nga manggulo wano mga distractions iti kabayatan apo ti any kind of celebrations iti barangay tayo. Ti punto tayo ngamin latapo rito, nya dahito na talaga nga panaka-celebrar apo iti Paskwa. Sino apo dagatay awang ti panaka-alala na wano inactive apo iti aramidin na. Remember apo, tatay nakapatang tayo ni apo punong barangay, Ricardo Bogasto, iti barangay Darapida, tas gamin dati sentro iti Ayanda, nga dati bakungko nga Darapida Road, San Nicolas Darapida Road, going to
destinations, tourist destinations apo, iti na sa nga barangay, kaduan na ka talagang adnansa da ordinansada apong bawal na wabwab. Damasansang kano nga dali may isang individual apong constituent nga reklamo na iti data nakaro nga panang pataray da apo dagiti motorsiklo da nga wabwab dagito yung apo nga klase iti pangkitaan nga timay sa kasta nga dati panang-operate na panang maniho na itilugan na nga motorsiklo ko na tayo akasla datay nakurang ko na direkta ba lang nun kurang sa pag-iisip mga yan ang gusto nila ay na may paparandam yung entry kayabangan ganyan dahil sa motorsiklo na lang big bike na sinasabing ganyan hindi yan magdudulot apong ng maganda kaginhawaan. Wala. Yan ay public disturbance apo. Hangkubot apakabasulan data. Public disturbance data. Namakangagak. O danyay mo na hindi pasawan. Siya na naman ang yung mayabang na magmaneho ng motorsiklo. At saka, erespeto natin naman yung mga barangay kagawad. Pagka pinaflag down ka, dahil narinig niya na before na dumating ka sa area niya, from the start yun, narinig niya ang sobrang ingay ng iyong muffler ng iyong sasakyan ng motorsiklo. Ngayon, ikinasama ng iyong kalooban, yung loob mo, madi palang diriknam, kasjaya po. No may sa po dati pa ng disiplina tayo apin na kita kakasta nga mamanag panag ko na napimpintas mayat titaray na awam ti problema sa mga parigatan apo na kita agsak-sakripisyo nga barangay tanon hanyo kung kuna agsulsweldo na kita haan kasanong agsuldo agsuldo iti barangay tanon haan at dala ang mabasit apo may pay na kasta tapos na kasta kitipay na apo iti dati agumdaway niya iti dati man agumdaway padasin tayo man apo nga alawatan manipot linya ni partner na tita dito tapos tikas takat idano na dagitay natanawagan na manipot ti area of responsibility itamalam partner Ronald din bagabala mo sa dinuti location mo go ahead with your report go partner Ronald go with your report. Okay, thank you very much partner Nick. Dati man partner damag ijay probinsya ti Ilocos Norte panggap iti napasamak nga oram datoy ket agaro pala 6:15 iti malam iti December 13 the Lawag City Ilocos Norte. No sa dino datoy 31 anyos a lalaki yawan na nasawa residente ti Ilocos Norte datoy tinag-report dagiti kamang Lawag City Police Station kadwa dagiti kamang TBF Pilawag iti nagresponde iti daytang insidente nga no sa dino ket na-control iti nadakamat nga oram ti agaro palas 9 iti bigat iti kalman medyo napaut basit partner nga no sa dino ket na-categorize nga second alarm iti nadakamat nga oram at tinakaigapuan ti poor ket iti adatoy kat ada pala nga madamang investigaran dikiti kamang TPNP kan BFP sa dinuawan iti na sugatan kuno nyaman nga natay iti datoy nga napasamak kabayatan na iti probinsya tay nga Ilocosur nga igman datoy pan nakapasamak iti qualified theft agaro pala 5:15 iti bigat iti December 12 ngam dito kat na i-report iti agaro palas 10:30 iti bigat iti kalman. Sa Bigan City Ilocosur dati biktima sa 60 anyos sa lalaki nasawaan nakinbagi iti RG Jar Factory at taga Bigan City Ilocosur. Pasar iti informasyon ti suspect kat 32 anyos sa lalaki baro helper a residente ti Bigan City Ilocosur. Pasar iti report ti PNP nakaawat na nga ron iti awag manipod iti biktima nga nangi-report dati dito napasama ka panagtakaw iti nadakamat nga paktorya. Nagresponde digiti kamang ti PNP pasar iti naalada nga CCTV footage iti biktima na obserbaran na nga ti suspect kat nangi
nagtakaw kadagiti naidonar nga donation box nga no sa dino ket ti biktima naman nga garo pala sa isi medya ibigat sa idi Kalman daytoy iti limabas ti dayta nga lugar nga no sa dino ti donation box ket nakay kabil iti kun namuan nga daytoy ket nakalukaten nga nangigapuan iti makinbagi wano daytoy biktima naduktalan ng adagiti basit langan nga sinsilyo iti adda iti unag iti box ti panang review dagiti kamang ti PNP ti CCTV footage iti unag ti mismo nga faktorya dita nga na-discover nga ti helper ket sekreto nga nangala uninala na dagiti donation box ket basit lang iti insublina nga wano pagbiit ket insublina mo lang ti donation box ti nakaipanan na ti biktima imbaga na pa nga ti donation box ket nalukatan manipod idi July kuno saan nga nalulukatan manipod di July 2 July 2025 nga naglaon iti 18,000 pesos nga nangigapuanan datoy nga nang report nga rod iti Vigan City Police Station gapo iti naduktalan na kabayatan natin sa Balipay Damag detoy damag mo iti probinsya ti La Union panggap man detoy napasamak vehicular traffic incident agaro palas 4:50 iti bigat iti Kalman sa San Fernando City, La Union. Iti nakairamanan to iti 50 anyos a babae nasawaan bank manager wano manager ti bangko a residente ti Baknotan, La Union. Naman nga nangimaneho dayto iti nangisit nga altitude Toyota Fortuner 2.4 L motor vehicle. Ken iti nakairamanan pa ito iti 27 anyos a lalaki apanan nasawa online seller resident iti San Fernando City, Pampanga. Nangimaneho mo dito iti nangisit nga MG RX5 motor vehicle mutlaag. Ngano sa dino basar iti pa ko ng investigasyon ti PNP dagiti dua nga behikulo dagitoy iti mapatpataray iti kalsada ati muna nga nagmaneho iti daytoy muna nga nagmaneho ti Fortuner daytoy iti agpamyanan idinto ta masabat na daytoy nagmaneho mat iti nangisit nga MG RX5 apan hindi ta makadanon da iti nakutumakan ti disgrasya may pagarop nga daytoy nagmaneho iti MG RX5 ket naagaw na iti linya dati masabat na nga behikulo nga ison iti nagdinong paranda. Nagresulta dagiti dua nga drivers ket saan damot lakot nga nan nga dagitoy ket saan ay patay na pandalata iti ospital. Dagiti dua nga behikulo iti nadadaelan iti pemotikatad para iti pannakatarimanda. Kabayatan na iti mat Ilia Santa Maria partnernik na padamag iratay ni Mayor Michael Florendo iti pandaki patpatang tayo kenkwana mabalin nga iti daytoy nga lawas wano manipod ito no bigat adan daytoy panagiwaras da kadagiti abono ken bukol iti wano bukbukol nga kasapulan dagiti Mannalon ngano sa dino kat anamuan nga iti numan kunana dahil nalanapay dati gundaway nga nagpa-dispensar gapanan tamuna nga medyo analadawon basit iti panagi release da maiga po iti panakaantala kuno panakataktak iti panagi release mo dayjay kompanya nga nanggatangan da kadagiti abono ngem daytoy ket maitadlat sa kadagiti Mannalon aglalo kadagiti Mannalon iti tabako nga iso ti kangrunaan nga pag-aagapuan iti gatgatang ti local government unit maiga po nga rod iti pondo ti RA 7171 ngem may raman nata nga maikan dagiti Mannalon iti mais kan dagiti high value vegetables nga sa dino kat da may hanang nga naibaga kuno nya nga aldaw iti pannakai schedule kadagiti dadto mapay nga barangay ngam ay pasigurado iti mayor nga ang tuloy ti panangisuporta iti lokal gobyerno ti Santa Maria nyaman ti kasapulan dagiti Mannalon kang runaan na dagiti Mannalon ti tabako dagiti aglalo dagiti agmulmula iti Virginia Tobacco wano daytoy pagagapuan TRA 7171
awan ko ba, may release sigon pa ti Mayor nga abono, yung gaputan dati na save da, o no savings da nga naggapumot lang iti pondo, iso nga pagsyatan na iso ti hingatang da, o na importet na data, para iti pan na kay release na iti abono, iti da ito yung tobacco season, partner Nick. Okay, Karoda, thank you so much sa pardulad kada kita nagdudubang kadamdamaga. Sa kita dinamag tayo manipot tiruar para ititan tawag tirat pa. Ronald Ocoya nun, tirat pa news. Ayan, nagkajagaro na po ti nagdudumang at damag manipod iti area of responsibility ni Pardaruna Dayunon. Akas di ko na kaday talagang ti tabako apo. Dagiti agricultural products tayo, napapanahon yan, darating sa panahon yan, talagang agbalin apo na progreso, gapo kadagiti naganan ti awareness dagiti kakabsat tayo nga manmalon. Agsubli pa ti programa tayo kalpasampay dagitoy apakamo. Iti daytoy nga isasangbay iti Paskwa, iti dawat kin kararag ko, iti ama tayo sa dilangit, ket pada-pada kuma nga iti salunat, karadkad, ken kastamat nagtultuloy nga pamindisyon, iso kumati adda nga ipaina ti sa tunggal maysa kada tayo. Kada kayo ay kakailyak sina San Emilio. Ket sapay kumata, pada-pada tako amin ay nasalunat, sa intako pa nang silibrar iti panakayenak ni Apo Jesus. Diyos unay ti agina ket matagot-tagot ako amin nakyang o nan ilit ako ay San Emilio. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays apo nga identified. Ito ay may tata rigete barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigiti barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigiti kasapulan da o darigiti masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay datoy nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada kasapulan daw na datoy ta nalawa ngamin ti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugan da. Manipot, tinagan ti LGU officials and employees, ken ti pamilya. Kablawang kayo ti aming nga kakailyak. Iili tayo nga banayoyo, tinaragsak nga Paskwa, kinagasat abarwatawen tayo amin. Ado a version winno kay papanan ti Paskwa, itunggal maysa. Ti kay papanan ti Paskwa, karakanyak, amin nga intay aramiden, ket intay latay lagip tinagan ni Apo Diyos. Tapno ti intay aramiden ket mayan nato ti inna pagayatan. Toy anak ken kabsatyo nga kumabkablaaw. Toy napudno ngang serbi kada kayo. Public servant Alex Wan. Init? Umuulan na naman? Ang init! Umuulan na naman?
Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Saktayo ita, kakailyak ti Ilia Santa Lucia, adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna, gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak, kadagiti adu apasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia, a patron tayo. May kadwa, isu daytoy ti kagasatan ngaldaw tayo, a Kristiyano. Ti aldaw apan nakasubbot kadagiti basbasol tayo. Babaen ni Apo tayo na Hesus Kristo. Gapuy ti ayat na nasubbot tayo. Daytoy nga rod ti kangangayedan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Hesus Kristo. Babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat. Kablawan kayo nga rod. Tunggal maysa kaduak ti pamilya. Manipod iti puso mi, naragsak a Paskwa, kinagasat atawen 2026 tayo amin. Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Tiradpas, Tanawag. Okay, karon na datay basitin san iti muduna uno tapaw. Agtantanawag tala tapaw nga kinanayon. Nakata dagitay late tuner. Agbuiboy apo ti YouTube. Kumusta kayo apo? Pahabol kayo. Happy viewing. Kitantay man apo dati nga ikantelata ti pasat na. Apo dagitay kalkalsada tayo. Dagitay waga sa panagmaneho tayo. Dagiti gamin style tayo apo ngagmaneho kada entry no saan nyo nga datay madmadlaw ka mistake kayo gayam taore pa no siyak nga mismo aminek apo dito bagik no adda talaga iti kaslada di almost nga maka ma-encounter ma-involve apo ti aksidente ni mistake dahil nga naramid ko. Kunak iti bagik. How about you? No adda ti kakasyay. Isu na gamin langgong dahil awan tubot ti panagandan na. Dahil ako na kaya. No bilang adda ti kasyay nga ma-encounter mo dito bagbagim. Aksitaran na mistake mo. Ta isu ti balbaliwam nga ramidem nga panagmaneho. Yang ngam sakbay ngayat aduk apo dito niya, ikakwak bang padatoy, baka saan nyo apo nga dati damag, nga may panggap apo dito niya, mano dito tayo involved ito dito yung insidente. Dito yung kunanan napasabak dito yung vehicular traffic incident niya, oras alas 4:50, idi December 14, idi namin sangal daw dato, idi malam iti aldaw iti pizza iti 14. Iti pizza na tawag, idi lang kalman. Okay, tanda po dati pasamak ya. Dagatay buiboy tata. Napasabak dati alas 4:50, iti nadakabak nga pizza. Kat na-report dati iti police station alas 4:51. 1 minute laeng renespondyan apo dagatay kapulisan. Okay tayo di kapaspas na. Dahil nga pa nang respondida. Kasta talaga amin dagiti talaga nga sip-siputan da po. Dagiti patrol car dagiti kapulisan talaga nga nadadaan da po nga responde. Dito iso dadakandom. Iti babaan na po ti leadership kanti nagadanti supervision ni Police Lieutenant Colonel Rodel Castillo
dagiti personal na kat adda dati designated areas nga pangkit kitaan da. Uno pagurayan da po dagiti report no dati kasto nga papasamak. Dahito natakaba dito napasabak iti National Highway ti Barangay San Nicolas, San Esteban, Ilocosur. Karaman dito tagtawon Talupolo na asawan kay maysa datoy nga manalon kan residente wano daan tikot nga driver's license professional driver's license nagmaneho adanti number nga A11-19-001423 kat dahito ti residente ti Barangay San Nicolas, San Esteban, Ilocosur. Minaniho na ti maysa nga Great Toyota Innova dahito ti adanti plate number nga ZAB 926. Kat karamang pa ditoy ti agtawon ti 42 na asawaan kan dahito ti agikot ti driver's license, professional driver's license kag maneho kan dahito iti residente iti uno minaniho na ti maysa nga blue Suzuki Rider motorcycle 150 ket addaan dahito ti plate number nga 3015 APX adaan dahito apo ti back rider nga ngagtawon iti 29 awan asawa kan parehas dagito apo nga nakasuot iti protective helmets kan residente dagito iti Barangay Santa Lucia, Narbacan, Ilocosur. May basar iti police report apo parehas dagito lugang nga agturturong iti abagatan na direksyon kiti din nakatoy tanakadanon dati nakapasamakan ti residente dati nadakabag ka muna nga lugang ka dayto iti imununa ngan daytoy apo iti nag-slow down ket nagsignal daytoy ag turn ti right turn nga agsumbrek iti nga mangi-parking dati lugan iti area nga dati lugar. Idinto dati may kadwa nga lugan dati iti adda iti nga sumarsaruno. Ngam nadlawan na ngam nagbadyom ra datoy sarsaruno na geso ga po nang i-apply na toy bricks. Ngam kaskas di apo nga nadungpar na dati naging kanang nga kutit ti bumper dati mo nga lugan. Ti resulta na po niya dati driver iti may kadwa nga lugan dati iti nang-complain iti sakit iti naking kanigid nga lupuna. Idintong dati backrider na dati iti entry na karkaro. Naglakam ti multiple abrasions suno gargarom yan iti rupa dati iti dagito iti insigidang naipan iti Ilocosur District Hospital iti Narbacan Ilocosur. Dati driver but iti umunang lugan dati iti saang nga nasaktan na kanayon na dati driver kan dati pasahero dati may kadulog ang dati iti namuan na natested isuda nga alcoholic breath test babaan iti nang examine gengkwada nga attending physician dagiti lugan nga involved iti data ket dagito iti nadaan iti dadaal iti samda pay ammo agat iti panakaestimar da so data po ti kitaan tayo naganan nati aminin man uno saan nadya ko na ako niya at dapat ito obserbasyon ko nga ti pampamusposan dagiti driver no ka dagiti na klase iti panag-overtake mabalin no dagiti sa tarunom kit may sala ang lugan apo dahito yung nag-oti na speeding nga lugan kaya namutang ka overtaken na dahito sarasaron na dati overtake na idinto dati overtake na kaadamot ti balakan ng overtake di taman na po ti kasla tutukan tayo no maminsan kitan tayo mga napintas anasaya at dahito taparbarang no makurhir apo no aramid mo nga naturag ng maneho nang ron apo dati 4 wheels ti ulitin tayo yung sitwasyon niya at dati talong lugan dahito yung may sakat dahil inayan dahito yung sumarasaro ti mununang lugan dahil vehicle number 1 kan dati vehicle number 2 dahil vehicle number 2 kat kaya nang overtaken nan dati imununa anyaman regardless dahito yung lugan 2 wheels man 3 wheels man 1 4 wheels data kat tatay idi overtaken nan datoy nay dahil batan sumarasaro dahil may katlong lugan kat overtake mate idin nga kabayatan di process ti parang overtake dati may kadukulugan dahil mo na kalugan overtake mo dati may katlulugan datoy sarsaran na nga may kadukalugan sanan to pala ang busi-businaan anyat expectaran kabsat na driver nga kasjay
bigayan na ka, daytoy overtake nga may kadwa nga lugan nga sarsaron na overtake na palang madamang overtake na di mo na lugan. Anya te kahit mo ipreno nan tagpaigidin. Nga sika nga may kalungulugan. Hanga ka po na napaspaspas ka. Apay, saan mo ka di nga may minor nga makapag-slow down, agpreno ka. Dahil tapo, tayan na, ti sakit di Pilipino no maminsan. Regardless apo ti kina sasaadam nga Mr. Wano Mrs. nga driver. Hang kumakas niya, di amok na niya kakwa. Urayim pa'y nga maka-overtake, na jay sarsaronwam nga mga overtake, iti muna nga lugang. Tulins data, dua nga linya na jay opposite nga linya, kabatong mo, timay kadwa nga linya. Right can left na jay. O kas pagaragan iti dahito kat bound, northbound, kan southbound. O tulins amin data. Dukas dyan, ti sitwasyon na ito'y daldalya sa atin, mga overtake pa din sitwasyon na kasya, ako madia. Anya nga ron ti babalin niti data. Masapol nga orayem nga ma-overtakean, lagi may katduwa nga lugar, lagi overtakean na. Inton maalam mo tinti tiyempo niya, hindi lagi in-overtakean na, kat overtakean tumait. Then, no, speedy ka overtakean tumutin na jay, may katduwa nga lugar, ako hindi jay tipon, no. Take time. Take the right time nga makunguna. Kasya po lakat sa pala ko ba, tatayo kasya nga kuna kakat dakkel ko mamati pagbaliwan na, tanaor-ornos ba lang ti panagmanmaniho tayo, sika kan isuda kat saan nga masaktan sa awan ti tumpar nga aksidente, dahil tati 100% apo nga makadanong ka iti, kahit mo nga papanam. Lakamom tumut, tinapintas nga rabid mo. No, kasta ti pakitam, ti padam nga driver. Oy, dahil taman iti intay patayaban. Akas pasat dati, dato'y panagpaka dati programa tayo nga tirad pastanawag itata nga aldaw iti Lunes. Sipud pinanawan na napukaw metten tuy ragsa. Puso tinasugat awanen ni ayat nagpanagak adak sanggasa nagkarika idi kanyak asisyak ti patpatken ngim naglabas ti panawen nagbaliw kametten ita saranay kuni sa naulpit kabi ako linaksit nakit awan mabalin ko agip turak
Okay, karod, dito man na po tinagpatinggaan, di programa to itang parang dati tirad pas tanawag kahit palpalubos na po Diyos, hintayin tumanan. Agtatirip nung, iti kastong oras kiti dati badlang istasyon. Lakat sa pala ko po na ragay, na inayas, kan nasalon natin itong galmaysa. Mari po iti technical control ti DCTV Digital TV kan YouTube ni partner Juanito Vicencio. To'y namoto biyang akong nagyaman nagbanana po ti anos yun ang trabaya. Nick Baruga, babay na po.